Тани таӵе туннэ Вавож шоръёзо школа. Ӝыны дауръем дышетсконни борды итэмын бадӟым, чебер, югыт тодон-валан люкан юрт. Школа действительно сегодня визитная карточка республики. Мы гордимся её педагогами, которые имеют звания и заслуженные награды Республики и России, которые имеют звание «Лучшая школа России». Туннэ сямен азьло но Вавож школа котьку ушъямон вал. Туэ солы 175 ар тырме. Дышетсконнилэн сюресэз 1842-тӥ арын кутскиз. Соку Вавожын усьтӥськиз церковно-приходской школа. 14 ар ортчыса сое мукет юртэ выжтӥзы. Дышетсконни светской лыдъяськыны кутскиз. 1856-тӥ арын земской луиз. Даурлэн кутсконаз Вавож школаын Кузёбай Герд но дышетскиз. Вавожской школаын со дышетскемын кык ар, куке 1910-тӥ, 1912-тӥ арозь. Но со вал со вакытэ кык классъем училище нимаське. Та училище, сое дэмлазы Бадӟым Докъя гуртысь, кытын со вордӥськемын, со гуртысь дышетӥсьёс умой дышетскемез понна. Вот я. А тут уже можно сказать, что никого живых нет. Нош таиз Атыкай ож азьын. Тамара Одинцова Вавожын одӥгез тужгес но арлыдоез школаын ужам дышетӥсь. Со тодэ на пу школалэсь кык этажъем корпусъёссэ выль дыръязы. Тодэ на нырысетӥ дышетӥсьсэ но. Я её помню. Очень хорошая, славная такая женщина. Я никогда не слыхала, чтобы она где-то голос повысила или чего. Мы её очень любили. Туннэ ачиз но Тамара Павловна сыӵе ик гажамон но яратымон. Кышномурт вань улытозяз нылпиосты дышетӥз. Ужзэ азинтӥзы нылпиосыз. Одинцовъёслэн династизылы 256 ар. У нас четверо в семье, и все мы четверо пошли по стопе мамы. Али Вавож школаын 73 дышетӥсьёс 860 пиналъёсты дышето. Юбилейлы сӥзем пумиськонэ лыдъянтэм калык люкаськиз. Пиналъёс луизы, пиналъёслы верам потэ вал, соос дышетско не только тани Ижын, тросэз Казанен, военной училищеосын, Курганын, Голицынын, Москваын, ну и, конечно, тросэз Ижын. Трос аръёс ортчыса нош ик пинал дыре выйимы кадь, шуо 30 аресъемъёсыз но, 70-э выжемъёсыз но. Школалэн 175 аръем юбилеез — со али дышетскисезлэн но, кемалась йылпумъямезлэн но бадӟым праздникез. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.